Quanta roba c'avevi fra? Niente, avevo prima messo tutto nella cesta e mi sono suicidato perché avevo fame Allora, stavo dicendo... Ah, ma tra l'altro c'avevo anche una cosa cucinata Vabbè, comunque, stavamo dicendo L'ho fatto di un colpettino, eh Era finita la serie, si cascava Sì, è vero C'è una strega sopra un cubo, calcola qua Una strega? Ci stanno pure le streghe qua? Sì Che bello Che bello, strega Ah, che bello Nostra gatta Nostra gatta Io voglio capire, ma i diamanti, so, è uno o più di uno? È uno, è uno È uno solo, eh? Mh Palle Hai già fatto la cazzata Cioè, sei nato? No, ho fatto una gran cosa, invece, altro che cazzata Cioè, è morto Ok, oh bello, c'ho anche il mio bel piccone di ferro Eh, Cristo, Dio, mi si è colto il piccolo Olè, diamante! Ok, posalo subito Immediatamente, signore Senti, tu non dai Lì mettiamo diamante Non me lo tengo e mi butto Ok E mi date il ferro Mi date uno di ferro, regà Eh, chi cazzo ce l'ha? No, ce l'ha Davide Dammi uno di ferro Io sono morto Hai preso qualcuno di voi, regà? Io non ce l'ho No Ah, sì, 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 sì Eh, ma te, vaffanculo Dammi ferri Allora, regà Cioè, adesso dobbiamo subito, immediatamente Hardly Andare proprio immediatly A quello là dove dici dai villager Subito, sì Però mi date qualcosa, regà Una spada, qualcosa Cioè, non ce l'ho niente Io ce l'ho questo Guarda, devo studiare questo E questo E questo Grande Questa sì che è roba buona Eh, tutta la roba che c'ho Dammi una spada Ce l'ho una È quella mia Fammela No Allora, regà Spade per tutti Dai, è spadona E Cristo zifa una spada Ok, allora Pam Mamma mia, stava il cascato sotto Pam Questa è la mia E in più c'è una C'è una quarta spada Che metterò in questa chest Che se qualcuno deve cascare sotto Roba del genere C'è la spada per ricominciare Ok? Oh, guy Ah, sì, esatto La roba che Cioè, teniamo la roba Solamente le cose necessarie Per andare all'altro cubo Il resto lasciamo tutto qua Non è che ci dobbiamo fottere la roba a vicenda Vabbè, la cobblestone Però piamola Eh, la cobblestone Sì No, però Forse no È meglio farlo con il legno Perché adesso abbiamo l'alberi La cobblestone Non è il suo No, no, no Non hai capito Il legno è la base di Minecraft Cioè Eh, ma la cobblestone pure Perché Se no non puoi fare picconi Eh, ma il legno È la base di Minecraft Perché è scritto così Ma perché hai tolto la terra, Matè? La terra Eh, chi è che ha tolto la terra qua? Io ho tolto i sassi E le roba che sto nell'arco Allora, dobbiamo No, è così però Spreghi una cifra Sì? Ah, passiamo per quel cubo, dici? Eh, ma tanto comunque Dobbiamo arrivare a quell'altezza Cioè Eh, vabbè A questo punto Passiamo per quel cubo Così ci abbiamo già aperta la strada poi Eh, ma per quel cubo Io non ci passo Ci passiamo sopra quel cubo, eh Eh, passiamo sopra C'è una strega qua vicino Dove? Qua vicino, dove? Dietro di te Quindi occhio Non passa troppo vicino Eh, no Infatti la strega Ci ha ributtato di sotto, eh Perché ti lancia le pozioni Mateusz Girati No No, dai Non me lo voglio girare Girati Che ti scusa? No Che ti scusa? La gambe Tag life Ti faccio scendere No, no, no Fermo Perché gli hai fatti le scalette A lui Perché io sono Red Cut Eh, no Perché tanto poi dovremmo Dovremmo usarle per risalire queste Quindi non troppo qua Non era per David Era per me dopo Allora Eh, sì Che c'è Cioè Chi è che c'è L'idea generale Te inculasse la Gobleston Non è che Che fai? Ma te ne hai fermo Oh, cazzo È pieno di schiere Ma che sei matto? Ma che hai aperto? Ce stanno Creeper Regà Ve lascio tutto qua Io vado a farmi esplode No, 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 no Dai Non fa cazzare Butti la spada di ferro Su Eh, no Vedo tutto Sì, ma non lo fare Dopo magari ci serve Perché poi Quelli ammazzano quelli E ci lasciano i scheletri Ci lasciano i ossa Poi non le prendiamo Se no Oh, c'è altra terra Meno male Ah, regà C'è stata la cosa Per fare canne da zucchero Ottimo Oh, c'è un golem Guarda che bello il golem Sì Che cos'è questa cosa? È una cosa che ti protegge Allora, qua dentro che c'è una crafting table Ok, direi che questa lo utilizziamo come la nostra nuova base Eh, tu ho capito i letti però Eh? Tu ho capito i letti Sì E quindi manderemo in spedizio Allora, questo qua ti dà 32 Per 32 carte Ok Per queste 14 Lure 3 Questo 16 di carbone è buono C'è dai smeraldi Eh, lo so, lo so, lo so Però aspetta, aspetta Però lo sai che dobbiamo fare questo qui? Lo dobbiamo fare alla fine, secondo me Aspetta, aspetta Prima dobbiamo rompere questi Questi pure E questi pure Basta che lasciamo quelli sotto No, quelli sotto li lasci là C'è abbiamo zucchero di canna Qua abbiamo lo zucchero Ma non lo zucchero Dobbiamo fare la carta Che si faceva se non erro così Ok, ci abbiamo tre pezzi di carta Cioè, sei pezzi di carta totale Capirai 32 per un penno smerardo Cioè, uno, quattro smerardi per far blocco Eh, vabbè, però è gratis Perché in te Sta roba con i cannazuccheri Ha dato già questo tizio qua Ma lascia perdere così Allora Queste qua le lasciamo qui con lui Ah, aspetta Oddio Ci sono due maiali Oddio, aspetta Ci sono due maiali E c'era Aspetta, aspetta Non c'è i carote però Eh, lo so, è pieno C'è il coso là Fermo, fermo, fermo Allora Questo che ti dà? Fermo Questo che ti dà Per la lama questo Ti dà l'esmeraldo Ragazzi, vi chiedo solo il piacere Non toccate niente Che sto per fare una cosa epica Comunque, Fra Eh Se raccogliamo la lana Questo qui con la lana Ti dà gli smeraldi Gli smeralmi? Gli smeralmi, sì Ok, qua ho fatto un'altra porta Che sarà d'ingresso qua Qua ci sono le carote Ottimo Pure le patate C'è cibo, regà Allora Una la ripianti No, regà Non le rompe Fermo, da Fè, fè, fè Perché non le rompe Non le rompe Fermo là Fermo là Uno Tu sta l'altro maiale E due Olè Cibo è finito Regà, questa è la nostra fottuta base Perché cibo? Dobbiamo mettere Perché si innamora Non fanno il figlio È questo il figlio letto Poi il figlio cresce Lo fai fare l'incesto con la mamma E c'è un altro figlio Fa tutto automatico Sì No, ti dai carote Sto porco Io c'ho una patata E le patate Il figlio è morto No, le patate Com'è morto? Si è annegato Ma è tipo nato davanti E poi è morto Ma porco Che taglio Vabbè, porco due Porco due Sono due infatti Basta Ritagliela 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 la carota Oh no Tornata la pecora No, no Fermo È il casino Aiello pecora Fermo Che se casca è finita Pecora Il grano Il grano E non ce l'ho il grano Guarda il golem Che c'ho un fiore in mano Aspetta Faccio una cosa estrema Eccola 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 Aspetta Fermo Una volta che è entrata Eccola Chiudi Guarda è così Casca comunque No, no Non ci va Allora Riprovi a vedere Se si devono riaccoppiarsi I maiali De merda No Vabbè Rega Ci dobbiamo fare un giro Dobbiamo fare i cazzi Al momento C'ho spawner dei maiali Rega Tranquillo Dove Eccolo là Dove Quella gabbietta Lontana Eh La gabbietta Quella lì Ah la gabbietta Sì Vabbè Ma non quasi Cazzo Allora Eccolo il maialino Rega Ma che cazzo stai a dire Ma che stai a dire Eh Ti droghi Davide è drogato È fottutamente drogato Scusa Mi dici dove è cascato È fottutamente Sotto effetti di stupefacenti Io stavo guardando così È spawnato ed è morto Infatti sono stupefatto Ma più che altro Dov'è l'altra pecora Ce ne sta solo una Eh E vaffanculo Dacce le cesoie Ah Mabbè Dio rega Aspetta Aspetta Dobbiamo per forza Allora Se abbiamo tre smeraldi C'abbiamo smeraldi infiniti Perché? È perché con tre smeraldi Prendiamo le cesoie Con le cesoie Iniziamo a tosare la pecora Ogni volta che tosiamo la pecora Da tre pezzi De Ma scusa Ma basta che gli fanno un torno A voi a pezzi De lana Gli fanno un torno Che bordì? Levamo le cose intorno Ma che cazzo so Gli cose intorno Oh E no ma lana bianca Gli serve Solo bianca? Eh sì Mi che scemo il gioco Allora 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 Fammi pensare che fanno Un cazzo Dovremmo fare l'armatura Che è una cosa molto importante Ma anche una cosa abbastanza impossibile Andiamo ad un altro blocco Però io ci vorrei fare un attimo qua Fammi fare un attimo con il legno Una cosa Io vado Ah regà Sbassa apri e chiude le porte Abbiamo capito cosa avete fatto Ah regà Io intanto lo sai che faccio Vado a piele di letti No Ah regà Se vieni da dormire è meglio Mi sa No ma tanto qua stiamo al sicuro Allora piove le leggi Le ultime parole Urragno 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 Vabbè Ti devi cacca sotto quando vedi i scheletri Tranquillo Eh son morto A posto Ok regà Qua dentro Cioè sotto la nostra base Sotto i villageri ci sono mob Quindi c'è anche Una cesta Quindi c'è qualcosa da trovare Ma te ma il letto tutto sta Ah ecco In alto Lo sai qual è Ok sta avvenendo con i letti No lascia perdita Non ci passerai mai Oddio Mai nella vita Resta là Che è successo? Eh ci stanno gli scheletri Tu il ponte che abbiamo fatto Si è riempito di tutti i mob Eh si perché non abbiamo Tocca metteci le torce regà Vabbè da Sta passare la notte fuori E madri ci si butta di sotto Sono entrati i zombie in casa fra Ma che davvero No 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 Ammazzateli Che sennò mi ammazzano i villageri E' finita infatti Ok ciao Ok uno è morto Ok Ragazzi ho venuto i letti Ma da dove cazzo sono entrati Sti figli di puttana Da la porta Non si sa Però hai visto i villageri Si sono scappati Si sono rinchiusi in casa Si ma hai fatto una portata a merda Eh no però vedi che non passano gli altri Le Le Eh Eh ma questi sono i picciniacoli Aspetta Eh no passano pure l'arte Cazzo c'ho il creeper là sopra Come vengo Eh fate una pippa Aspetta un attimo Perché uno Tanto Fate una pippa Aspetta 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 No no io non posso venire là È troppo Ok ho risolto Ma te Ovvero E guarda Aspetta Guarda come si va Si è zompite qua Li elude Incredibile Guarda come muore Guarda Incredibile Oh Tipo ostacolo Ciao Ciao Ecco questo Si si Aspetta eh Ma sta ammazzando una persona qua a fianco Si È morto No no che ha rotto il cubo Un creeper Eh ha rotto tutto No non posso n'entra tanto Tranquillo Ma che cazzo Ho capito ma c'è Eh non entri manco te c'è Giusto qua coglione Girate Ciao I letti No non l'ho portati No C'ho avuto parola di morire Ma sti cazzo C'abbiamo 48 milioni di mezzi di lana Ma allora dimmo prima Ma quanto voglio essere stupido Aspetta C'è E sta cosa è stata inutile Aspetta Si No Sono riuscito a portarli però da un cubo all'altro Apri me un pezzo Cosa Io ti devo aprire Vai vai Apri me Vaffanculo te fuori Va a morì con sti stronzi Ecco Ecco Emo Emo Mori C'è penso Oh ma ci stanno i maiali qua Dove Qua sotto Ha fatti i danni rari Ma dai Ha fatto esplodere il creeper a lui Capito Mortacci Emo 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 Cosa Emo Cosa Emo Emo Cosa Grazie a tutti.